apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum. Halo teman-teman, ketemu lagi sama Yaya Jamila Onel-Onel yang cantik jelite. Teman-teman, tadi siang Ayah ketemu ondel-ondel lagi nih. Ayah kasih challenge nih teman-teman. Dia lagi ngaso di depan minimarket. Suruh main alat musik teh yang kira-kira bisa kagak ye? Nyoni cus langsung lihat aja videonya. Teman-teman, Ayah pengen ngasih challenge nih ya ke ondel-ondel. No, di samping Ayah udah ada ondel-ondel. Suruh mainin alat musik ini nih, alat musik khas Betawi, namanya apa ya? Tehyan ya? Apa ya? Ntar searching aja ya di Google. Jamila lupa padahal asli Betawi ya. Nih dia nih ondel-ondelnya. Bisa kagak nih main tehyan? Cobain ya, ayo. Bisa dong, Pok. Ayo sini, mari. Nih. Ayo ini nih. Pegang dah. Iya, sini. Ya elah, ribet banget ya. Ayo mainin. Ya bener mainnya. Ya nang-nang aja udah, Pok. Beneran nih jago nih. Ini 1, 2, 3. Tuh, dengerin dia. Iya, bener. Ya, Gimana suaranya? Lah, iya jago beginian tuh, lihat. Kasih duit jajan. Sambil joget deh, sambil joget. Iya deh tuh. Lempar bisa kagak? Ayo kagak bisa. Iya. Nyuruh aja dah. Ya kan? Iya, biar kata Ayu pelan-pelan lama gemu lagi. Loh, ya ampun, jago bener Ayu ini. Aduh, iya. Tuh. Mau request lagu apa? Request lagu. Iya, Titanic boleh, Titanic ya. Iya, wah, itu jagoannya Ayu itu. Iya, Ayu mah bisa bener dia, pokoknya dia. Udah capek belum meganginnya? Lah, bentaran lagi dia ini, nanggung musiknya nih. Lihat nih. Ayo kasih duit. Iya dia bawa sini. Nih, ayo, ya ampun. Iya. Aduh, makasih banyak ini, ribet banget ini Pak. Iya, makasih banyak ya. Iya itu punya Empo ya. Maaf ya. Oh iya. Ya udah Pak. Ayo juga udah pegel banget kan begituan. Makasih banyak ya. Iya, Pak, makasih banyak ya.